noa te mea hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana piti hitu nō teie ʻāvaʻe nō te nuare, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai mau upoʻo parau tāpeʻahia mai. ʻUa faʻaruʻe mai ʻo Jean-Marie Le Pen i teie mahana nei i roto i te 96raʻa o tōna matahiti, metua tāne teie nō te vahine poritita ra ʻo Marie Le Pen, pou atoʻa nō te pupu poritita Front National, tātāmātauhia teie i roto i te oraraʻa poritita. Hōʻē vero mataʻi D 0.3F ʻo tei haruharuhia e te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Fiji i te tāpati ra i te tuhaʻa fenua nō Niue. Vero mataʻi teie e heʻe mai ra nā te pae ʻapatoʻa nō Tuhaʻa Pae mā, nō teie rā taime, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, ʻaita e tāpaʻo mataʻi rorofaʻi. I roto i te veʻa faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te tute ʻāpī haʻamauhia e te hau fenua, i niʻa i te mau māʻa e te pape monamona, 2 miria 400 mirioni te faufaʻa i ō mai i roto i te ʻāfata a te fenua. Maoti teie tute, terā rā e tute teie e riro atoʻa i te haʻafifi i te mau taiete nō te fenua nei. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i tā tātou veʻa. Faʻahiti mai tātou nā mua roa i te parau nō te oraraʻa poritita, inaha i teie mahana ʻua topa mai teie parau ʻāpī, peʻapeʻa, ʻua faʻaruʻe mai te taʻata ra ʻo Jean-Marie Le Pen i roto i te 96raʻa o tōna matahiti, mātauhia ʻoia i roto i te oraraʻa poritita, metua tāne atoʻa teie nō te vahine poritita ra ʻo Marine Le Pen, nāna i haʻamau i te pupu poritita Front National, rave rahi taime ʻoia i te tītauraʻa i te tiʻaraʻa peretiteni nō te hau repupirita, ʻaita rā i manuia, teie mai te haʻapotoraʻa. Chambre à gaz, c'est un détail de l'histoire de ʻEita e ʻore, topa te hau te tahi pae o te nūnaʻa i te fenua Farāni. Inaha ʻo Jean-Marie Le Pen, mātauhia ʻoia nō tōna mau manaʻo tāitoito e te mataʻēraʻa i te taʻata. ʻĀreʻa nō te tahi pae o te nūnaʻa, tē faʻateitei ra ïa i te taʻata, taʻata teie tē feruri ātea i te oraraʻa o te fenua Farāni, taʻata e ʻaro atoʻa ra ʻeiaha te mau taʻata nō rāpae ʻia maniʻi huna mai i te fenua Farāni. Te pāpū, ʻaita teie taʻata i manuia i te mau māʻitiraʻa i te fenua Farāni, e nā reira atoʻa hoʻi i roto i te mau fenua nō te ara moana. Matahiti 1956, tae mai i te matahiti 1920, ʻua māʻitihia ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa ʻiriti ture i te tuhaʻa nō Seine. Nāna i arataʻi mai te pupu poritita a Jean-Louis Tixier, nō te māʻitiraʻa peretiteni hau repupirita Farāni i te matahiti 1965. ʻUa haʻamau te pupu Front National i te matahiti 1872, ʻoia tei māʻitihia ei peretiteni. ʻUa pārahi i te pae ʻatau, pae taime tōna hororaʻa nō te māʻitiraʻa peretiteni nō te fenua Farāni, e ʻaita i manuia. Terā rā, rave rahi mau tiʻaraʻa ʻo tei mau-atoʻa-hia mai e ana. Matahiti 2011, monohia ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni-hanahana nō te pupu Front National, e tāna iho tamahine ʻo Marine Le Pen. Tiʻahia mai e te pupu Te Nati i Pōrīnetia nei, arataʻihia e Eric Minardi, rahi te peʻapeʻa i te faʻaroʻoraʻa i teie parau ʻāpī. J'étais très triste parce que Parau mau e peʻapeʻa iho ā ïa, ʻua mātau vau iā Jean-Marie Le Pen i te mau matahiti 80 ra, nāʻu e tiʻa nō te pupu RN i Pōrīnetia nei, e maoti ʻōna i tae au i niʻa i te tiʻaraʻa tēpute nō ʻEuropa. Me faisait confiance. E tupu te hunaraʻa iā Jean-Marie Le Pen i teie mahana maʻa i muri nei, i te hunaraʻa maʻi fētiʻi, e te reira i te tuhaʻa La Trinité-sur-Mer. Terā, vaiiho roa tātou i te tumu parau, e mai tei faʻaarahia atu inapō nei te ʻōpuaraʻa te ʻāmuitahiraʻa Frappe e faʻaea i te ʻohipa mahana piti, i muri nei, 14 nō tēnuare, te tumu ʻaita te hau fenua i haʻafaufaʻa i te mau parau i tuʻurimahia e rātou i te ʻāvaʻe Titemara, e mai te peu e tupu iho ā teie faʻaearaʻa ʻohipa, e fifi atoʻa ïa te parau nō te fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei, tei pāpū, tei roto rātou i te faʻaineineraʻa nō te faʻarururaʻa i teie fifi, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Merete Atohu. 286 hōtēra ʻutuāfare e vai nei i te fenua. E ʻere noa rā ʻo rātou anaʻe tē fifihia i mua i teie ʻōpuaraʻa a te au pupu Frappe, te mau ʻohipa nā pīhaʻi iho ā rā, tē ū atoʻa i te fifi. Mai te tārahu pereoʻo ānei, te mau vāhi hoʻoraʻa māʻa, hoʻoraʻa faʻanehenehe, e tē vai atu ā. Mau feiā haere mai nei, e faʻaineine tā rātou moni nō te haere mai nei. Teie nei rā, mai te peu e tātaʻi piti paha ïa nei, vai noa ra, mea fifi nō rātou, mea fifi roa nō rātou, nō Tuamotu, mea ʻino roa, mea ʻino roa. Teie tau, e tau e tīrahi te mau pereʻoʻo rātere, tēnuare, fepuare, mea ua roa. Teie nei, Mea peapea, mea peapea nō te hōtēra, mea peapea nō te pension de famille, mea peapea nō te mākete, hein, mākete, taxi ānei, mea peapea nō te taʻatoʻaraʻa, mau pērā feiā rimaʻī. 250 rereraʻa manureva tei faʻaʻorehia i te faʻaearaʻa ʻohipa i tupu i te ʻāvaʻe nō Tītema e te au pupu FRAPP. I Arutua, e toru hōtēra ʻutuāfare tē ani nei i te hau fenua e te au pupu ʻeiaha e moʻehia ia rātou. I muri i te fifi i tupu i te ʻāvaʻe nō Tītema, rahi te mau rātere tei faʻaʻore i tō rātou tere. Tē tiʻaturi nei rātou i niʻa i te mau tereraʻa rātere nō te faʻaoraraʻa faʻahou ia rātou. Nō Air Tahiti, tei niʻa tō rātou pau i te 200 mirioni farāne i te ʻāvaʻe i maʻiri. E raʻe roa e 800 tiʻahapa rātere e mau mai i te fenua, ʻa e noa atu na 4000 feiā e noho nei i te fenua. I te pae haʻapiʻiraʻa, hau i te 1000 piahi te nehenehe e ʻore e hoʻi mai nā te mau motu i te taime a haʻamata ai te faʻaearaʻa ʻohipa a te au pupu. I mua i teie fifi, ʻua tāniuniu te mau piha ʻohipa rātere i te mau hoani tei ʻaufau ʻē na i tō rātou tere i te fenua nō te faʻanuʻu te reira. Nō te mau hoani tei roto i te mau motu, e faʻahoʻi ʻoiʻoihia mai rātou hou te mahana piti i muri nei. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau nō teie vero mataʻi TD03F i haruharuhia i te tāpati ra e te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Fiji, vero mataʻi teie i ʻitehia i te tuhaʻa nō Niue, e ʻo tē heʻe mai ra nā te pae apatoʻa nō Tuhaʻa Pae mā, i teie poʻipoʻi nei, i au te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, te tiatearaʻa, 1700 kirometera ʻoia i te pae apatoʻa toʻoʻa o te rā, ia Tuhaʻa Pae mā, eʻita teie vero mataʻi e riro mai e mataʻi rorofaʻi, terā rā, e faʻatupu ʻoia i te vāveʻa pūai ananahi e pō i Rimatara, naeʻahia mai te 3 haere roa atu e 4 mētera i te teitei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Mata Ihoraʻi. TD03F, te iʻoa ia o te vero mataʻi e ʻere te mea pūai tīaʻihia i Tuhaʻa Pae mā, nō ananahi pō. Te tāpaʻo, ʻo te vāveʻa i te mataʻi atoʻa ra. Roto i te mau hiʻopoʻaraʻa atoʻa, te ʻāveʻa e ravehia ra i teie nei nūmera 3, e i teie e ui niʻa i te mau fenua. Nā Tahiti ʻoia i te pae apatoʻa o mau motu Tuhaʻa Pae mā. Teie rā. Nehenehe e ʻitehia te tahi mau vāveʻa i te faito e 3 e 4 mētera, e piri mai te mau motu Rimatara, e ui atu i niʻa i te mau motu nō Rimatara, e Orurutu, e muri mai, Tupuaʻi, Raivavae, e taime hopeʻa roa, te motu nō Rapa. E nō te mea, ʻaita e iʻoa tō te vero mataʻi nūmera noa, i au i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Fiji, mai ʻAutararia haere roa mai roto i tō tātou nei mau ʻōtiʻa moana, nō tātou, teie te vero mataʻi mātāmua roa nō teie matahiti ʻāpī. Teie taime, tei roto noa ʻōna i te faʻanahoraʻa e vero mataʻi, e ʻere te mea pūai. Nō te mea, e haere nei terā faito e mataʻi rorofaʻi, mea tītauhia ia, e haere roa i te faito mataʻi i te hōʻē pūai, 180 kirometera i te hora. Terā faito i te taime nei, e aha te faito? Teie faito i te taime haere nei hoʻi te 60 kirometera i te hora. Mea ātea ia tātou. Terā rā i te mau mataʻi tāʻiri, nehenehe e hau atu, e raʻehia te faito, e 80, e 90 kirometera i te hora. Te reira tā tātou e ara, nehenehe ʻia piri mai teie mataʻi i te mau motu Tuhaʻa Pae mā, nehenehe te mataʻi huru pūai riʻi mai, ʻaita rā e tae terā faito nō te mataʻi, o te mataʻi rorofaʻi. I teie mahana nei, te tauraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, 80 e 90 kirometera i te hora te mataʻi i te tuhaʻa apatoʻerau ia Tuhaʻa Pae mā. Terā, nō reira te faʻaarahia atu ra ia tātou, tātou pāʻatoʻa e pārahi ra i Tuhaʻa Pae mā, ʻia vai ara noa tātou mai teie atu pō e tae noa atu ananahi ia pō. E mai tātou i te fenua nei nō teie ia parau poto nā tātou, e teie faʻaararaʻa i tae mai teie taime nei. 10 rātere marite o tei haere, e ori haere i roto i te ʻāfaʻa nō Papara, i teie mahana, i roto iho ā rā i teie tuhaʻa PK 33, nō te pūai te ua, ʻua parari te tahora pape, maha rātere taʻata paʻari, tē nehenehe e hoʻi mai i tahatai, e te reira nō te faʻaararaʻa ia i te mau faʻehau tūpohe auahi. ʻUa paʻi mā teie mau faʻehau tūpohe auahi, e te reira i niʻa i te mauʻa nō te ʻimiraʻa i teie mau rātere, e taureʻareʻa teie, mai te faito 16 haere atu 17 matahiti, e ono rātou ʻo tē mau i roto i te ʻāfaʻa, e tē faʻaarahia mai ra e ʻaita te mau rātere i rave i te tahi taʻata nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou, e riro te piʻihia te manu tautau nā te reva, te dauphin, nō te haereraʻa e rave i te tahi mau māʻimiraʻa hou te mahana ʻa topa atu ai i teie ahiahi nei. E nō te faʻahope i teie veʻa nā tātou, faʻaʻite mai nā tātou i teie nei te parau nō te tute ʻāpī haʻamauhia i te mau māʻa i te pape monamona, tute tei faʻaʻohipahia mai te mahana mātāmua nō teie ʻāvaʻe, te nuare nei, terā rā e tute teie e nehenehe e haʻafifi i te mau taiete nō te fenua nei, tē ui nei rātou, nō te aha e nā te mau taiete e amo 66 i niʻa i te hānere nō teie mau tute ʻāpī, tē pāpū maoti teie tute ʻāpī, 2 miria 400 mirioni te faufaʻa e ō mai i roto i te ʻāfata a te hau fenua, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. 11 i niʻa i te hānere, te maraʻaraʻa o tute ia i faʻatupuhia i niʻa i te māʻa nei, inu ānei, e faʻaʻohipa nei i te hota. Maraʻaraʻa tē faʻatupu i te tauiraʻa i te pae o te oraraʻa o te taʻata i roto i te hōʻē tau poto, ʻeiaha rā i roto i te tau roa. Haʻamaraʻa-anaʻe-hia te tute e tupu iho te tahi tauiraʻa mai te ʻavaʻava. Haʻamaraʻa-anaʻe-hia tōna moni, taiʻo noa ʻoe piti ʻāvaʻe e faʻaiti, ʻaore rā faʻaʻore roa te taʻata i te pupuhi i te ʻavaʻava. Muri mai rā, nā te mau peu mātau te hinaʻaro o te taʻata e arataʻi ia rātou. E nō te rahiraʻa o te taime, i niʻa noa e 3 matahiti te maoro, ʻaita e tauiraʻa, tāmau noa hoʻi te faito, ʻaita e toparaʻa. Te mea noa, ʻaita tātou i pāpū, e aha te tauiraʻa i roto i te tau poto, e aha te tupu i te pae o te ʻohipa. Manaʻo hepohepo tō te aupupu o te mau tapihaʻaraʻa o te Pōrīnetia Farāni i mua i te faʻaotiraʻa a te hau fenua. Nō rātou, ʻaita tō rātou reo i faʻaroʻohia, e nā rātou faʻahou e ʻaufau te tuhaʻa rahi o te mau tute e tīaʻihia e te hau fenua, ʻoia hoʻi, 1.6 miria i niʻa i nā 2.4 miria tīaʻihia ra. Pour s'adapter à cette nouvelle réglementation. Nō te ʻāpeʻe i te faʻatureraʻa ʻāpī, tītauhia te mau taiete e taui i te huru raveraʻa, rave te tahi mau tāmatamataraʻa ānei, ʻaore rā faʻaruʻe i te mau parau pūʻohu tahito nō te tuʻu mai i te mea ʻāpī, e te huru raveraʻa ʻāpī, ʻaore rā tītau atu i te mau taiete nō te ara e taui i tā rātou huru raveraʻa, nō te faʻatūʻati i tā tātou. E ʻere mea taui noa mai te reira, e mea moni atoʻa. Hōʻē taiete e pōroʻi i te māʻa ānei, e inu ānei i te ara, e taui noa ʻōna te māʻa ʻaore rā te inu tāna e hinaʻaro oti atu ai, mea ʻōhie aʻe. ʻĀreʻa hōʻē taiete e hāmani nei tāna i te fenua nei, e rave ʻohipa tāna nō te hāmani i te reira. Te auraʻa e piti ia tōna taime pau. Il y a une double sanction qui est faite. I te reo o te aupupu o te mau tapihaʻaraʻa nō Pōrīnetia Farāni, mai te peu e iti mai te mau hāmaniraʻa o te mau taiete nō te fenua, e fifi atoʻa ia te ʻohipa, fifi atoʻa hoʻi te ʻāfata autaeaʻeraʻa. Terā hoʻi māna teie atoʻa parau i faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, tāmau noa mai te ʻāpeʻe mai iā Tino TV nō te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻe mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.